こ
または前の座席の下に収納してください。手荷物が滑り出る恐れがあります。 Please place your baggage in the overhead points as these may damage the slide.